Drop it. Nah, itu. Karena apa jadi dari Aisyah tuh banyaknya itu? Karena Aisyah nang paling parak kumpul lawan sidin. Jadi kalau kita menggawi sesuatu tuh salah aturannya, ya biarpun kayak bemasak padahal deh. Bemasak baras dahulu buat, ya hanya banyu. Dikira bagus lah masaknya. Nah. Jadi aturannya itu nah ada tata caranya tuh. Ya bilanya anu tuh, imbahnya maginnya imbah bangun baisukan, baudu kada, baistinja kada, langsung mandi. Nah, sudah itu imbah mandi, kena sembahyang lalu baudu. Itu mandi itu batal dengan sendirinya tuh, gugur mandi tuh. Kenapa jadi batal? Jakanya kada, jakanya inya kada bauduan lagi langsung sembahyang bisa. Itu dibatalkan oleh kita sendiri. Padahal mandi itu tujuannya, niatnya menghilangkan hadas besar dan hadas kecil, ya kan? Jadi itu istilahnya tegumpal di sana. Nah, di sini ada kesalahan cara. Tegumpal ya. Ada di sini, nah harus dulu buangi. Hanyar. Jadi najisnya hilang, tinggal hadas. Hadas badudi. Jadi sudah sidin mandi. Jadi selama kita mandi wajibnya kada beres, itu amal ibadah kita tuh tertolak tuh. Jadi bujur hadasnya kada ada lagi, tapi najis kada ada lagi, cuma hadas ketinggalan. Tadi karena salah gawiannya tadi, kada sempurna. Nah, jadi dalam apa ngarannya, dalam kita masih berhadas, tentunya kalau kita membaca ayat-ayat Al-Quran di situ haram, masih berhadas. Jadi, terutamanya ayat Quran yang dibaca di sana, ya Bismillahirrahmanirrahim. Ada kalau nang sajakunya tuh, nang nawaitunya tuh lain bahasa Quran. Itu kada apa-apa. Cuma nang Bismillahnya tuh. Nah, jadi kayak apa kita kada babismillah, cuma cukup di dalam hati, jangan sampai bergerak hukum. Cukup dalam hati gitu. Bismillahnya itu. Nah, kalau sudah sampai baudu, sudah tadi baudu, lalu kita mandi wajib. Selesai mandi wajib, kalau kita di dalam mandi ini kada batal udunya, langsung kita tanpa udu, sudah boleh sembahyang. Terkecuali kita pada saat kita mandi itu batal udunya. Saat begusuk-gusuk, takamih kah, takamih kah sadikit, atau tajapai nang membatalkan udu kah, misalnya. Nah, itu terpaksa, itu udunya batal, tapi mandinya terus, kada apa-apa. Nah, itu kalau handak sembahyang, paksa baudu basah. Tapi apabila inya udunya dalam nang, apa, dalam kita mandi itu udu kada batal, itu boleh langsung tanpa udu. Jago, makanya ini pelajaran yang paling rendah, paling di bawah, cuma banyak kalaluan. Kalaluan. Jadi tata cara itu sangat, apa, sangat diperlukan di dalam mengerjakan sesuatu pekerjaan. Sembahyang aja jadi kada cocok tata caranya, apa kada sah. Sujud dulu hanyar rukuk, mau lah. Jadi urutannya itu harus sampai. Makanya apalagi sembahyang. Nah, kalau itu sudah selesai, nah, cara mengerjakannya pulang. Ini cara mengerjakannya. Hati-hati banyu jangan sampai mustakmal. Lengkap, apakah kita bawa wudu atau mandi. Jadi kolamnya tuh harus benar-benar ganal, terutama ya kurang-kurangnya dua kulah lah, kayak itu. Amunnya kita bakaram ya kada betah mustakmal. Ngaran barang banyu, banyu mendatang. Nah, jadi cara kita baudu jua itu banyu yang menatap lawan mendatang itu beda. Beda untuk di tangan. Sama. Dan kalau kita, apa, maandak niat itu harus besertaan dengan perbuatannya. Apa ayatnya, anu, hadisnya? Kaisu syai'in kariman bi fi'li. Jadi sesuai nang dibawa oleh hadisnya ada tiga. Pertama wudu, kedua mandi wajib, yang ketiga sembahyang. Itu yang dibawa oleh hadis itu. Yang khas biasanya misalnya utang. Jadi pada saat kita mengambil air wudu, waktu Bismillahirrahmanirrahim, nawaitu wudu'a, barang aja bacaannya, kaya bahari aja kada berubahan, ada. Pada saat sah, nah ini sah yang harus standby. Sah ya aku berwudu, karena nah, betul. Jadi waktu kita mengusut ini, nah usapan ini tiga kali sakali, jangan sampai ini putus air nang di sini dengan di sini. Apabila ini tapagat, tatimbirakan, biarkan berwudu di lautan, tetap utama hukumnya. Nah, jadi imbah sakali gacak ke sini udah, lewat, nah, usut sampai tiga usapan, selesai. Jadi, ambil pulang sakali, cukup sakali, kada apa-apa. Karena hukum wudu itu, ambilan yang pertama itu wajib, ambilan yang kedua itu makruh, dan ambilan yang ketiga itu sunat. Makanya dilarang oleh Rasulullah bertahan di makruh. Makanya kita tiga kali, ukuran tiga kali usapnya. Nah, kadanya. Jadi untuk di tangan, itu muha tadi keluar. Jadi seluruh anggota itu jangan sampai terlepas apa dari anggota lain. Jangan sampai tapagat banyunya. Jadi kalau banyu mendatang di tangan kita mendahulukan siku dasarnya. Kayak di keran, di pancuran. Tapi kalau di kolam, di sumur, di sungai, di laut itu mendahulukan ujung jari. Nah, jadi ambil banyu kayak ini. Nah, ini kalau tangan kiri di bawah, ini terus ke sini. Ini kada boleh taangkat. Hati-hati memutar kayak tayamum. Nah, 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 nah. Sudah. Jadi untuk membilasnya ini cukup dua kali lagi. Habis. Kada usah bakusut lagi. Ini karena ini sudah tiga usapan. Nah, cukup kayak ini aja lagi. Itu membilas saja lagi dua kali. Sudah tiga lawan yang tadi. Jadi sama apabila ini nang kiri, nang kanan ke bawah. Ya, nah langsung gitu nah. Kalau wudu ini bedanya lawan tayamum, tayamum tuh harus ini dibagi dua. Kalau wudu kada bagi dua, tidak apa-apa. Kalau tayamum ini dahulu, nah hati-hati kalau ini kena. Jadi nah, jadi ini hanya tak, tapi ini hanya nah, hanya babalik pulang sini. Nah, separuh pulang kananya. Ya, nah, ya, nah. Itu tayamum tuh. Jadi kalau wudu kada, wudu tuh kada berbagi dua ini kada. Jadi langsung aja. Nah. Kalau di pancuran itu, siku dulu. Kalau di pancuran, di pancuran. Nah, itu di pancuran mendahulukan ini, mendahulukan siku. Siku dulu. Jadi ini keran di sini, nah, jadi andak aja tangan kayak ini, tinggal ini yang ditarik. Nah, balik. Nah, ini banyu tetap kan? Cucur itu, jadi ininya jenang suruh sintak kan. Jadi jangan betanai kayak ini, kayak ini, jangan, itu salah. Jadi air mendatang dan air menatap itu beda cara mengambilannya. Kalau misalnya kita kada bakaran bagayung, misalnya kan ada orang bagayung lah. Iya, iya. Bagayung, ambil tuh, cut sekali, gusuk tiga kali. Nah, Bagayung. Dah, tak, dua kali. Itu sama hukumnya air mendatang juga, jadi mendahulukan sini juga. Itu nang bagayung, nang kada bakaran. Sudah itu tuntung, lalu apa lagi? Muha, tangan, tinggal rambut deh. Rambut itu bagi Imam Syafi'i yang wajibnya itu membasahi tiga helai rambut, itu wajib bagi Imam Syafi'i. Bagi imam-imam nang lain itu seluruh kepala utamanya. Nabi kita pang yang paling dipakai sidin nang mana? Yang paling dipakai sidin basah sempurna. Yang paling dipakai sidin. Nah, jadi di Imam Syafi'i ini apa? Minimal banyu sedikit itu kawa aja biar. Nah, jadi membasah itu asal di rambut di sini kan, di belakang sini kan. Nah, asal jangan taka dahi pulang. Ini ada aja mau kalit, nah, tapi di sini mengalir lumpur. Ini kan boleh lagi, ini fitrah, fitrah itu sudah suci di atas yang suci sudah, jangan lagi. Jadi ke atas kepala sini, ke sini boleh, ke sini boleh, yang penting rambut. Nah, jangan ke dahi. Itu nang bapalit. Kalau Nabi kita pang yang paling banyak tuh membagi tamukan sidin jari kayak ini, andak sidin di sini, ibu tangan di sini, andak di pas batas rambut sini, putar sidin sehabis-habisnya ke belakang, andak di tengah-tengah, turun ke bawah, langsung ini ke talinga, selesai. Jadi nang bapalit ini Udunya bibinian. Satu, ada jua dahulu pada saat Rasulullah mengajarkan ini, datang seseorang, waktu itu tangannya pagat. Waktu perang Tabuk kejadiannya, tangan pagat tuh. Ya Rasulullah, aku kada punya jaranti, kaya apa? Ujar sidin, tangkupakan kaya ini. Ya, atau palit kaya ini, nah, kada apa jua, jar sidin. Nah, jadi mah kaya apa udu nang tadahulu nang patuh kita bapalit kaya ini? Kada apa-apa, boleh-boleh aja. Jadi amun bibinian kan kaya itu ngalih inya. Jadi cukup bapalit kaya itu aja, yang penting ada rambut kada basah. Jadi untuk lalakian, Rasulullah paling banyak memakai yaitu apabila kita ngalih manamukan jari, cukup calap aja tangan keduanya, udah, nah kaya ini aja udah. Tapi nang ditunjuknya hati-hati. Nang ini jangan sampai kana, karena ini ke telinga. Nah, jadi, nah, udah. Nah, itu. Kali itu aja. Nah, habis itu kita dibatis lagi, leh. Nah, kalau batisnya kalau dua belah, kaya ini. Nah, ini masuk, ini masuk, lalu ini. Karena apa ngarannya, di sini nang kada rata air udu. Jadi bukannya kada basah, maksudnya kita babasuh baduan basah sudah batis tuh. Cuma yang dimaksud air udu ini yang apa, didahului niat, niat udu. Nah, itu termasuk air udu. Tapi nang sebelum niat itu, biar basahnya nang kaya apa, itu belum air udu. Jadi ujar Rasulullah, banyak kaina umatku disebabkan masuk neraka itu karena air udunya kada merata. Itu sangat banyak. Itu penyebab kita tuh masuk neraka. Dan sampaikanlah, ujar sidin, di hak-hak udu itu. Apabila kita kasih, misalnya siku, siku ini batasnya empat jari ke atas. Empat jari. Ini pang di sini empat jari atas mata kaki. Kalau kurang itu berarti kurang. Ujar sidin, apabila itu kurang, maka nanti ditambal oleh api neraka sisanya itu. Jadi di sini kita lawan banyu, kalau di sana dibasuhnya lawan api neraka. Jadi hati-hati kalau kurang, kurang hak udunya nih. Jadi terpaksa kalau baju, makanya baju tuh nyaman nang singkat, nang nyaman menggatani, jadi nyaman kita baudu tuh menyingsing ini nah. Jadi di sini empat jari batasnya, di batis empat jari jua daripada mata kaki, itu hak nang wajib kana udu. Labih pang udah itu, itu sunah, kada apa-apa. Jadi nang perhatiakan itu tadi, di sini sampai-sampai, di sini banyak kada basah, lawan di sesala-sesala ini dan sini. Dan tangan tadi sebelah, sebelah tangan, nah, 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 jangan sampai terlepas. Jadi usahakan jangan terlepas. Bila terlepas, pintu sama. Nah, itu ada Rasulullah, apalagi Rasulullah kada pernah itu. Kita masih pakai itu pada dia. Jadi kalau dua belah tangan, dua belah, jangan terlepas jua lagi. Dua belah pun jangan terlepas jua. Kalau dua belah tangannya, ini kan jangan terlepas. Jangan terlepas. Jadi nang paling nyaman tuh kita baudu tuh bakadudukan. Bangku nyaman banar. Handak dua belah tangan kawa, sabelah tangan kita pakai jua. Baudu nang basipak tu lain kaya itu, lawan kaya itu nah. Udu asal-asalan, maambil pelajaran di mana? Nah. Banyak ya itu. Iya, makanya itu. Takutnya kan belajar di mana? Ya. Jadi usapannya. Usapannya. Jadi apa usapannya itu, kalau kita baudu batajun gini di dalam banyu, ini orangnya di dalam banyu, tapi kada ada wadahnya. Terpaksa dalam banyu baudu. Nah, mana menentukan tiga kalinya, kada kawa kalo. Hanya usapnya gitu tiga kalinya. Nah, ini tinggalan kan pinggang. Ini bubuhan Sungai Buluh pang nah. Kada bisi batang. Ini. Kaya apa gurunya dalam banyu? Kaya apa menentukan tiga kalinya berendam itu? Ya usapnya itu. Usap tangan. Kalonya kaya ini pang guru, kalau ada dilajar di menyalai pakai kelingking nih jar sunah jar kaya ini. Bisa jua. Amun pakai kalingking kah, yang penting rata udunya. Oh. Pakai apapun boleh. Nah, pakai kalingking, jari kita nang lima itu dibolehkan. Ya, tapi jangan lepas. Jangan terlepas. Lawan yang paling dihatiakan banar di sini. Angkat banar ya. Nih, antara mata nih banyak tuh. Ini harus ada nih nang, nah, atau ini nah. Nah, ini di sini kada kelihatan. Kada rata. Ini melengkung kalau anu mata kita nih. Nah, itu. Jadi kalau kita sambil anu tuh, nah, ini sambil ya. Sambil. Wudhu tadi. Wudhu tadi. Sakitnya tuh kada apa-apa, dipadahkan oleh Rasulullah, apabila ada kekurangan daripada hak wudhu itu kaina ditambahi jua di akhirat, cuman membasuh lawan api neraka. Nah, bila ini tukun baju. Makin dibasuh makin sakit. Kadang-kadang guru kita kalau wudhu tuh ada jua sampai kelihatan lutut gitu. Nah, itu amun inya anu apa, kawa jangan sampai. Amun inya memang kada lagi kada apa-apa jua. Oh, handap. Kada apa. Amun inya kawa jangan sampai. Karena karena kita itu apa, bujur aja itu udah haram karena aurat laki-laki itu empat jari di bawah lutut dan dua jari di atas pusat, itu aurat laki-laki itu. Apabila kita kurang daripada itu, bagi dulu bacawat, sama pada haram juga. Baudu bacawat, najisnya hilangnya hilang, tapi haramnya barikit. Nah, jadi amun kawa jangan saluar handap baudu. Bacawat di sini. Bacawat bagaimana? Langsung ambil wudhu aja kayaknya. Mandi langsung. Mandi langsung. Nah, kalau kita di dalam kamar mandi tertutup rapat, itu kada masalah. Itu kada ada melihatnya. Karena hukum apa ini lebih daripada pakaian yang menutupnya itu. Asa rapat. WC itu bahatap, batawil, ya rapat tuh deh. Kalau ada penerangan kaca gitu. Nah, itu ditutup. Tapi kalau hanya halus di atas pulang kada apa-apa. Asal jangan parak awak aja. Jadi tujuannya pakaian kita ini pun menutup aurat, itu pun lebih daripada menutup aurat itu anu banar dah, kandal pada kain nih. Lu timpuk kulilingan, kada kawa ditilik-tilik. Wudhu di tempat yang ada toilet atau jamban itu ya, wudhu. Itu bawudu di tempat yang ada klosetnya itu, terutama kita di situ bacaan kita itu diharamkan di situ. Haram kita membaca bismillah di situ, Quran itu. Di toilet. Makanya nih, ini aku pun kulainakan di situ sampai dalam di sini wudhu. Tak nyaman lah kada babismillah. Nang damai itu wudhu langsung nyaman lah. Karena ini mungkin anu Pak Haji, rumah SS itu kan. Iya. Iya, perumahan itu kan. Paksa langsung. Oke. Bola kodon keluar. Keluar. Biarpun dibuka pintunya, lokasinya tetap, tetap ada buka. Tapi kalau itu Bang, apa, kamar mandi kada ada kloset atau tempat beheranya? Boleh. Boleh ya. Boleh. Kalau hanya kamar mandi tapi kada ada klosetnya. Nggih. Boleh. Boleh, boleh juga. Kloset tertutup pun kada boleh jua, Bang, pas kloset tetapnya tetap ada, walaupun ditutup tetap ada. Ini yang kada ada klosetnya untuk kamar mandi ya khusus. Kan ada aja kloset tertutup. Nggih, banyak itu tuh. Nah. Jongkok. Kalau ambil anu itu juga ada. Boleh tetap. Nah, terkecuali misalnya kamar mandi sendiri, memang satu ruangan ada kamar mandi, ada toilet, ada klosetnya di sini, tapi ini belawang. Tutup, kada apa-apa, boleh aja. Lawan ini kalau kita menyiram banyu di sini kada basahnya sampai ke situ, nah di situ pun kada basah sampai ke sini. Masalah untuk ada kayak Nah, itu. Jadi hati-hati nah waktu sah jakunya tadi lah. Itu nang Jadi kada boleh badahulu, niatnya kada boleh berhenti. Iya, harus kayak gitu. Karena hanya kayak itu menunjukkannya. Lawan banyu. Iya. Jadi harus baik-baik guru lah. Jadi kalau sudah kita tanai sini banyu, ini kalau kita angkat harus taluruk kalau banyunya nih. Kalau taluruk tuh dahi mengalah. Nah. Dahi beturun. Dahi beturun. Dahi beturun. Nah, mandi wajib pun kayak itu jua. Jadi Rasulullah kalau sidin mandi wajib, lalu ini ada dua wadah. Jadi dua wadah itu diambil sidin lawan gayung halus, ambil sidin, bajauh sidin pada situ, nah kita lalu diambil semua tangan keluar. Setelah sidin membaca bacaan mandi lalu sah jak mandi, nah sahnya itu taimbah jua. Lalu sidin gusuk-gusukakan ke sebelah kanan sampai ke ujung rambut, sampai ke pohon rambut. Lalu diambil sidin jua yang kedua, lalu di sebelah kirinya. Ada jua satu mazhab yang mengatakan tiga kali sidin mengambil itu, satu bagian kanan, dua tengah, tiga sini. Kedua-duanya itu memang kada apa-apa jua, handak dua kali aja kan tiga. Nah, sisanya nang ini dibuang sidin. Hanyar sidin bakubui pulang baasa, merataakan sekalian badan sidin. Jadi, kenapa sidin balik ke sini? Kalau-kalau ini mah kapacitan ke sini dan sama. Sama. Nah. Sama. Amun ampun sidin wadah garibah, wadah sidin itu kan halus saja, kada sampai 2 kulah. Terdiri dari kulit kambing dah. Itu ada banyu sidin tuh. Nang ngaran di Makkah tuh kan kulit lawan banyu lain pang. Alhamdulillah kita di sini banyak lawan banyu. Nah, jadi baapik. Lawan jua hati-hati kalau kita ada baisian kolam di dalam kamar mandi atau apa, itu apabila ada tahi cacak sabutingnya aja, tahi cacak tuh sudah jadi najis semua. Harus dibuang lah banyu. Karena haram. Betutup lah kamar anu lah. Ah, harus betutup. Betutup. Mau Jadi mandi. Pas kita mandi wajib, pas ada tahi cacak di situ, biar sedikit ya. Itu mandi banyu najis sudah kita hukum. Iya, betutup. Itu harus dibuang lah, Guru, banyunya. Buang, buang semua. Dicuci. Itu diuduakan kada sah, dimandiakan kada sah. Lebih dari 2 kulah tetap. Tetap. Buktinya pas ikam melihat tahi cacak di situ, ikam aku nang minum lagi banyu tuh. Karena kada kelihatan barangnya. Lain kalau kita kada melihat. Mun sabigi aja, dua talu bigi pang. Mau mandi lah, betutup dia pang. Jadi batas banyu yang kalau kita baistinja dan wudu itu yang suci lagi dapat mensucikan, ya, itu kan syaratnya tuh. Yang suci ya kayak ambun tuh suci, tapi kada kawa mensucikan. Kenapa? Karena kasadikitan. Nah, yang suci lagi dapat mensucikan, itu artinya banyu itu banyak. Cuman banyu itu, nah, lamun kita di sungai, berarti ini sungai ganal. Cuman kita meminum, asa kada taminum jua pang, kan tiap-tiap sungai itu banyunya tuh kada jernih kayak lading pang, kalau karuh. Tapi mun orang-orang di situ jua digayung banyu itu aja, orang minum ditandakakan urang. Nah, itu bolehkah itu diuduakan padahal kita meminum hampir kada taminum? Itu boleh di situ. Boleh. Karena itu sesungaian sampai ke laut tuh kayak itu kesemuanya, dan itu tanah itu kada dihukum najis di situ. Itu boleh jua di situ. Kalau banyu tu di tandon pang, Guru, tapi tandon tu munnya sampai setahun, munnya kada takuras itu ini lah, bagaladak. Asal jangan ada itu tadi, itu menggaladak kada apa-apa, asal jangan tahi cacak tadi aja. Jangan melihat. Tandon itu tutup, tandon di atas. Tutup. Jarang kita cacak ada di situ. Itu gubuk tanah lah, ya. Nah, asal jangan melihat, mun kada melihat kada apa-apa. Kelihatan. Amun kada melihat itu, saya babi gin mati kada apa-apa. Iya. Ini melihat kayak ini. Iya, terjadi cacak ya. Iya. Kelihatan di dalam lah. Itu dia jangan ngobrol. Itu kebanyakannya itu menjadi penghalang kita beribadah kayak. Nah, walaupun itu kayaknya tuh masalah kecil, tapi itu merusak. Kecil, kecil, ya. Nah, itu. Lihat, Pak. Kalau orang bau bangai, Bang, di pahumaan misalnya. Ya, kada apa-apa. Bau bangai itu kada apa-apa. Khusus di pahumaan itu ya, Pak. Mambil wudu kalau Ibarat kita kehausan tuh minum aja daripada mati. Nah, itu kada apa-apa. Karena itu sepadangan. Sama aja gula, umpamanya di banyu di dalam drum, umpamanya kalau tikus kecampur, umpamanya bukahnya. Sama. Gitu lah. Ya, jadi najis aja jua. Makanya lebih baik segala-galanya ditutup. Aman. Kalau kayak kolam kita nang di, apa namanya, di dalam WC ada kamar mandi sama kolam itu, itu nyaman aja maulahakan tutup kain gini. Terus bahan anu, kain kancang diangkat, tutup di atasnya. Rapat kan di sungai tuh dah. Dua keuntungannya, beda jantik kada ada ulahan. Kada ada DBD. Keuntungannya betutup tuh. Kalau sama pengantin bakas banyu orang tuh ada apa, udah maunya mandi, maunya. Kada apa, hanya kolam kita lebih daripada 2 kulah. 2 kulah, sakulah aja. Sama, sama, sama. Sama lah, kurang. 2 kulah. Kalau lebih daripada 2 kulah itu boleh. Tapi kalau kurang daripada kita bapelancing banyu kita berwudu. Makanya Nabi tadi kan digayuh sidin bajauh sidin. Sudah dua puluh. Makanya sidin bagimit lawan tangan. 20 itu lebih. Jadi kalau sudah marataakan, marataakan anu, biar mancurat masih ada, ada lagi. Oh, sidin mancurat ini karena itu hadas sudah tanggal di sini tadi. Sehingga marataakan. Bahkan Aisyah mengatakan, apanya? Mandi wajib. Mengambil mandi wajib. Ya, memang mandi wajib itu tadi sudah kita berwudu lah, bersih, lalu tanai banyu. Amunnya bakeran, ini kita bakeran lah. Iya, bakeran. Ya, nah, bakeran, tanai banyu di tangan. Betul. Bacaan-bacaan mandi, lalu sah jaku mandi wajib. Nah, gosok otak sampai ke kulit kepala. Betul, basuh dulu sedikit, tanai pulang yang kedua, gosokkan pulang sebelah kiri, dua kali sebelah kanan. Handak tiga kali, boleh, dua kali, boleh. Karena itu ada sanad kedua-duanya. Nang tiga pun pernah dijelaskan oleh Rasulullah, nang dua pun pernah. Kalau nang tiga, sekali sini, ke tangan sekali, sebelah kiri, terakhir. Habis itu sisa banyunya tuh buang. Amun kita kan kada basisa nang di keran. Mana? Ya, nah, kan. Habis itu hanya kita meratakan seluruh anggota badan. Pakai selang kah? Pakai selang sama aja. Langsung jadi Kada, ditanai lawan tangan dulu. Tanai lawan tangan dulu. Kada. Tangan dulu. Karena kita kada kawa manu sahnya tadi, kada taimbai. Kalau selang tuh. Ucapan. Sahnya tadi dah. Ucapan niatnya. Ucapan niatnya itu tadi. Ucapan niat. Ucapan niat ini tuh deh. Ucapan tangan. Ini kamar mandi yang ada WC-nya tadi, Guru. Kita niat pada waktu mandi wajib itu bolehlah, Guru, di dalam itu artinya ada WC, ada kamar mandinya itu, Guru. Kada kawa jua kita. Karena kita babacaan pang di situ. Bawa banyu keluar aja nih. Nah, bawa banyu keluar. Nah, kita tinggal berhasil membawa aja. Ambil di gayung. Berarti niatnya di luar kamar mandi, Guru lah. Di luar kamar mandi. Oh, jadi dalam boleh aja. Di dalam kalau sudah Banyunya diambil. Kan apa lagi? Mandinya pulang sudah kita ambil. Lagi di dalam. Artinya kita niat di luar kamar mandi aja, Guru lah. Di luar kamar mandi aja niatnya. Kalau sudah membasahi seluruhnya, masuk ke kamar mandi apa lagi? Karena kita udah bacaan lagi di situ. Ini bacaannya ini kita kan Ambil di gayung tadi. Niat ambil di gayung keluar. Ambil di gayung keluar. Kita mandi pulang basah ke dalam pada. Ketawa. Paksa keluar kamar mandi basah. Bismillah aja. Bismillahnya di dalam hati. Nah, dalam hati. Itu kan menyiasati. Siasat pulang. Itu ya. Kalau bismillah kita dalam hati, kada apa-apa, Guru lah. Kada apa-apa. Asal jangan sampai bergerak. Keluar. Karena hukum, apa, hukum baca itu apabila bergerak, maka hukum kita itu hukumnya hukum baca. Niat tadi. Ya, bismillah tuh, jangan boleh. Bismillah. Bismillahnya ya, karena itu termasuk bacaan Quran itu. Amun sah jakunya tuh lain bacaan Quran. Apa? Biar mengakui menyebut. Ketawa mintuha. Punya batu bini mintuha. Kayak apa tadi, Guru? Anu kah? Harus, harus pas. Kanan dahulu, kanan dahulu. Harus. Jadi, pas. Nah, artinya saya di sebelah kanan dulu. Nah, niatnya kayak apa tadi, mau mulai mengambil banyunya tadi? Niatnya. Anu, niatnya tuh waktu sahnya tadi, bacaan dahulu, baca nawaitu muslimin, apa-apa ke barang aja lah. Makanya sah jaku mandi wajib. Nah, ini sahnya ini nanti imbai. Sah jakunya tuh imbai. Imbai lawan mandi wajib. Imbai lawan bayu. Sudah tangan dia lalu. Pakai tangan aja. Jadi hanya nang kiri pulang. Babacaan pulang pakai tangan aja. Sah jaku. Jadi kiri kanan tuh bacaan jua. Kada. Kada. Sekali kanan aja. Sekali tadi. Oh, iya. Sekali niat. Sekali niat aja. Sekali niat. Kanan aja lah. Udah dua tiga kali ini, dua tiga kali gua main. Sekali aja. Sekali aja. Dua tiga kali jua mainnya. Suaranya menambahi. Menambahi bahasa. Udah ada mandi lagi tuh loko. Tambah seorang. Langsung pulang. Nah, kalau pakai wau dong, memang mau. Aku dulu tambah seorang. Waunya, waunya beda. Tuntung bahasa pulang. Jadi itu kan rame ya, ini. Kayaknya ini belajar. Tahu aja. Kalau belajar, ini bisa juga kan belajar lagi. Limbah tuntung tadi hanyar mandi lah, mandi bakubui basah. Itu hanyar kita mandi meratakan. Meratakan, menghabisakan. Nah, meratakan seluruh anggota tubuh. Merata semua basah, merata basah. Jadi hati-hati jua ruang pusat. Itu bisa kada basah, bisa kada dikusik. Ini bahan pautnya. Ruang pusat hati-hati. Dibasahi jua tuh. Ini harus rata seluruh anggota tubuh. Apa? Saya mulai tanpa mulai rambut aja kalau kada basah. Kada bisa. Makanya ruang pusat hati-hati. Amun nang pusat nang babujal nyaman aja. Kada masuk ke dalam. Ini mencilnya di luar. Amun mandinya kan kalau kada anu, banyak kada batilah pun ya, baranjak di dalam kamar itu. Ya. Boleh aja. Asal kamar tertutup rapat tadi. Boleh. Rapat. Itu takun, takun lagi. Takun lagi, kewajiban kita juga. Karena hukum menutup anu apa, kita kan hukumnya menutup aurat kan kalau di luar. Kalau di luar kamar itu tuh lebih daripada kain kandalnya tutupannya. Kalau kain tuh masih ada kelihatan bentuk macam-macam. Nah, tapi kalau kamar mandi kada kelihatan bentuk apa-apa lagi. Terkunci, terkunci rapat. Kada kawa ditilik-tilik. Kamar nang kaya nang bentuk kaca atau berventilasi tadi kan. Kada apa-apa. Karena ventilasi itu di atas. Bungkus aja tuh lah. Heeh. Kalau niatnya tuh bujurnya lah, nawaitu ghusla wajiba. Itu barang aja niat. Niat. Ya banyak macam-macam niat itu banyak. Niat. Niatnya nang iyanya menghilangkan hadas besar dan hadas kecil. Itu banyak niatnya. Niat tadi. Nah, dan niat itu jar Nabi an-niyatu bil qalbi. Niat itu ada dalam hati. Kalau nang nawaitu nang dibaca itu hanya talpas niat. Lisannya lah. Dalam hati. Dalam hati. Nah, itu dalam hati aja. Karena ini, karena dari Nabi tadi. Nah, itu di kamar. Kalau berwudu, cara yang benar dengan mencuci telinga ini ya, Guru? Iya, jadi hukumnya yang talinga ini hukumnya sunnah aja. Ini sunnah. Jadi nang wajib-wajibnya hanya muha, tangan, batis, rambut. Kalau ini hukumnya sunat. Tiga aja tuh lah. Tiga, muka, tangan, nah, batis. Ini hukumnya sunat. Itu nang wajibnya ya tadi. Ada nang menghukumakan bahwa ini adalah bagian dari muka. Sudah termasuk. Ah, termasuk. Jadi ini hukumnya sunat. Lagi aja lagi. Ini teh, teh. Teh kalau teh kita, nah, makanya bisa minum. Masalah wudhu ini tahu lah. Kalau ada nang Kenapa bila yang kada ingat, kada ingat ini. Ada aja di situ. Nah, ini hanya bagian kita bertoharah atau bersuci. Nah, karena hanya bagian kita ibadah belum, bagian sembahyangnya belum. Nah, kalau mengenai tayamum, Guru, itu kayak apa, Guru? Umpamanya kita ada Tayamum itu kita boleh tayamum selama kita tidak bisa mendapatkan banyu. Kita umpamanya kita garing baju. Nah, kalau garing itu kan ada mudaratnya, boleh kita tayamum. Itu ada mudaratnya, kita kada bisa banyu. Misalnya kita luka, korban. Hah? Handaplas. Wudu ya, jangan handamplasnya. Atau perlunya kada kawa kana banyu, itu kawa jadi apa? Diliung. Karena itu ada mudaratnya. Lain kalau kada ada mudaratnya. Kena kalau buruk tangan kan kena banyu. Itu ada mudaratnya itu. Itu sebelah sana. Kalau beisyanya kita boleh kita lambat sedikit. Iya. Rasulullah paling banyak tidak mengerjakan di atas jam 10. Paling cepat jam 9. Tidak bisa. Kenapa jadi sidin kayak itu? Karena masuk qiyamul lail kada, biar kada tatahajud lagi. Kalau kita katungtungan, tahajud tuh menjadi wajib. Makanya kalau di Makkah rata-rata jam 9 mau. Kada mau jam 8, jam 7 tuh kada mau. Karena tahajudnya kalau sana kuliah menggawi. Hanya nah rajin kan masalah ai. Sebenarnya masuk waktu isya tuh bila sudah kada bujur tuh ada tuh udah boleh berisya. Karena waktu maghrib ini dikit banar. Pernah Nabi bulik, anu, datang ke masjid. Pada saat itu para sahabat taguringan di masjid, hampir jam 12 lewat sudah. Ditakuni sidin, "Sudah kah sidin salat isya?" "Balum ya Rasulullah, kami menunggu engkau." Selama itu pula sidin sambil keadaan salat. Menunggu kan. Jadi panjang banar tuh. Nah, sampai di cerita tuh, kaya apa mun taguring batal kah wudu, jadi asal kada terubah kedudukan, kada batal wudu. Walaupun mendengkur. Tapi kalau terubah kedudukan, batal wudunya. Andai kata ujar sidin kada memberatkan umatku nantinya, maka inilah waktu isya yang sebenarnya, sekitar jam 1 malam. Kenapa itu? Jadi, oleh karena ini memberatkan hambaku, kaina, cukuplah jam 9 malam itu. Jam 1 kada guringan. Kalau ada ketakutan lain, ketakutan lain itu macam-macam ada ketakutan lain. Maka kerjakanlah setelah masuk waktu isya. Jadi habis maghrib itu kalau lawas tuh masuk isya tuh. Bujur-bujur kada sudah masuk dah waktu isya. Kada bahadang jam 7, jam 8 aja. Boleh sampai isya. Guru, tentang maghrib itu setidaknya dua waktu nang singkat, maghrib dan subuh waktu nang singkat. Dan sembahyang itu, subuh itu ibunya sembahyang, uminya sembahyang, asar itu bapaknya sembahyang. Jar Rasulullah, barang siapa yang tidak sholat subuh, maka sama ia dengan kematian ibunya. Maka mamanya tu nang tukang bari makani. Artinya napa di situ? Bisa sungsau rejeki. Nah, bukan sembahyang subuh. Dan barang siapa, ujar sidin, kada tasambahyang asar, makanya sama dengan kematian bapaknya. Tidak ada yang memeliharanya, yang melindunginya. Nah, jadi subuh dan asar perhatikan. Jadi subuh itu mamanya, asar itu bapaknya. Bila dua tertinggal, habis. Ini katup. Guru, takon tentang salat tahajud. Kalau di buku panduan tuh tahajud tuh suruh tidur dulu lo. Tapi ulun jarang tidur sampai jam 12 atau jam 1 tuh kada guring, jadi langsung gawi ja salat tahajud karena jam 3, jam anu tuh jarang terbangun, paling jam 6 atau setengah 5 kan sudah masuk subuh, kada masuk tahajud lagi. Nah, kaya apa tuh? Memang banyak orang mengatakan kayak itu. Padahal tahajud itu boleh. Itu bukan, tahajud itu bukan sembahyang, apa, sembahyang bangun guring, kada. Itu sembahyang malam. Itu ngarannya qiyamul lail. Amun harus guring dahulu, berarti itu sembahyang bangun guring ngarannya. Cuman kalau kita kada guring, harus kita mengerjakannya di bawah daripada jam 12. Jam 1 kah misalnya. Kalau kita sudah taguringan, biarpun jam 9 malam, boleh kita tahajud. Nah, itu bedanya. Taguring dari jam 8, taguring. Takalap lah. Mbah baisya ya, takalap lah taguringan sudah. Tahajud lah. Padahal jam 9 nih. Boleh sudah tahajud. Tapi kalau kada guring, harus kita mengerjakannya di bawah daripada jam 12. Itu kalau kada guring. Itu aja bedanya. Biar mau ada madahkan kada guring, kada boleh tahajud tuh kada ada. Ya, supaya kada guring, kada boleh tahajud jar, ya apa orang menjaga. Ya bujur jar ikam jua, mun jam 3 bisa kada tabangun. Iya. Nah, bisa jua. Itu aja tetap perlu ada waktunya kan. Itu kan kada taguring jam 12 malam kada taguring lagi kan. Lamun taguring lalu jam 1 tabangun. Nah, bagus lagi. Bagus lagi. Ya, tapi kalau kita udah ada taguring. Tabangun subuh, Bang. Sebelum subuh. Sebelum subuh, kalau orang masih ajan. Kalau ajan subuh itu biasanya di luar waktu lah. Iya. Itu boleh tahajud. Boleh dia tahajud. Boleh, ya, sebelum. Karena batas tahajud itu setelah tabit fajar. Itu batas tahajud tuh. Iya. Bila apa, tabit fajar itu udah habis batas tahajud. Sebelum malam. Sudah siang namanya. Isyraq. Masalah wudu itu yang orang pakai cincin yang sasak ini. Nah, itu diputar cincin. Kan bisa ada rasap. Ya, makanya Rasulullah, maka sunat memutar cincinnya. Jadi kita nih nang sunat nang kada bapapanjangan tuh ada, kalau kada salah berapa macam lah. Satu, kita memelihara senjata tajam, pedang atau apa. Itu dengan tujuan apa itu? Untuk memerangi orang-orang nang memerangi Islam. Parang gagaman, oke. Jadi memelihara itu selama itu melihara itu batas hukum surang, pahala makruh. Yang kedua cincin. Sama kita pakai cincin itu dapat pahala sunat atau surga. Jadi kita sembahyang kan hanya sembahyang sunat aja yang dapat pahalanya. Nah, itu tadi itu tetap. Yang ketiga panah kita pelihara. Perang itu, itu mendapat hukum sunat. Kepanjangan gitu dapat pahalanya. Bagus. Karena alat perang Rasulullah dulu pedang, panah. Dan yang ketiga kalau ada kendaraannya kuda. Itu sulit juga, Pak. Cuma tuh lucu kuda, kuda di sini. Ada kudanya. Yang nyaman tadi apa? Parang bunyi puasa bunyi nggak utak ya udah tuh. Iya itu panah tuh ngalih jua mencari. Kalau nya keris, Bang? Sama aja. Oh, sama. Ini senjata-senjata yang dipakai untuk perang itu disunahkan. Jadi kalau belajar pulang, bakunyung itu sunat belajar, belajar bakuda, belajar memanah, belajar pedang sunat jua hukumnya. Coba ya, kayak mana anu masyarakat di Myanmar tuh, dibantai buhan Buddha. Ada kawa melawan nggak? Nah, itu persiapan kita ada itu. Tujuannya itu tadi. Buhan Buddha menghantam ada di Myanmar nih. Habis Islam itu. Nah, itu nang kita, jaka itu nang kada boleh mundur lagi, tapak aja mundur itu kada boleh lagi. Oh, bujur-bujur diperangi sampai titik darah terakhir, mati syahid gitu. Jadi parlu senjata. Ini boleh lah guru munnya dipadahakan, munnya lawan bini lawan anak gitu. Apanya? Munnya nang kisah wudu atau Boleh. Makanya itu tadi di sini apabila sudah nya nang belajarnya di sini itu itunya aja nang wajib. Kalau ijazahnya itu sunat saja. Jadi gunanya ijazah itu supaya kawa mengajarakan ke orang lain lagi. Makanya coba tadi andai kata kada ke sini belajar di sini kan jadi. Jauh-jauh. Sudah aku ijazahkan sebenarnya. Saya kira langsung sampai ke Kalau bisa mengangkat beban kalau gitu. Kena insya Allah kalau aja. Iya, ya kan? Mau kada mau kena. Insya Allah. Mau enggaknya ada bisa. Belum lagi. Tahu ini. Sama tuh si Haji Ansari Sungai Buluh tuh kada mau jua. Jaku bauyuh-uyuh itu membawa ke sini. Coba ikam seorang di situ. Ngalih kada ini. Jek, jek. Mungkin ada sebuting lagi kalau dicarinya bagus. Oke, tahu nanti. Sebuting lagi nang dicari bagus. Sampai habis semua tuh. Amun nang sabuting itu tergantung nang mana nang sabuting. Panjang buntutnya apa kada bisa. Ini nang sabuting itu ada nang handap, ada nang panjang. Silaturahminya yang nyata dulu. Silaturahmi aja kita ini. Dahulu di Pelaihari itu sebenarnya banyak waktu pulang bulik di sana tuh. Tapi bis bubuhan nang arwah Guru Jamhari tahu lah. Yang di Beramban. Anu ya. Apa? Jamhari. Jamhari ya, kalau Beramban dulu. Nah, tuh bubuhan tulisan itu tuh. Banyak tuh bubuhan orang Depaknya tuh banyak tuh. Cuma aku di situ cuma semalaman aja, lewat aja. Jadi kalau aku mulai dulu asam-asam Kintap, mulai danau tuh penuh semua tuh situ tuh. Aduh, ini modelnya terganti udah generasinya, masa dulu banyak tiang tahun nih. Di Sungai Danau tuh lah. Dahulu orang yang dicatat oleh Guru Yusran itu mencatat arwah jua nih semuanya. 360, tinggal berlima aja lagi. Nang ini habis. Sungai Danau kan, Guru? Di Sungai Danau. Guru Yusran. Iya. 360 di situ dibuat satu ribuan angsana tuh. 360. Tinggal berlima lagi. Ulangan. Nah, hidup. Nah, hidup. Hidup. Oh, iya. Jadi sementara aku tinggalakan tuh nang kusuruh memimpin di situ ada Guru Aciliansa lawan Guru anu, Guru Yusran dulu. Ya, iya, iya. Nah, habis itu aku tinggalkan Habib Saleh pulang. Iya, meninggal juga. Meninggal juga sudah. Jadi habisan tuh nang orang-orang nang ku amanahi itu bayar. Tahun berapa saya tuh? Tahun 78 kalau nggak salah. Orang mulai tahun 79. Hah? 79. Nah, yang membuka Sungai Danau tuh pamula tuh apa tuh bahari itu? Oh. Mau paham kan pasar tuh pinggir sungai bahari itu kan ada pasar kada. Kami kan Kintap aja. Berikan itu banyaknya. Lalu kami bakompromi handak orang-orang sana tuh minta di sana. Lalu bakompromi kami seberataan, lalu kesanaan kami. Asalnya di Sarinda itu handak pulang pasar. Lalu karena keterkenaan Kintap kalau kada membadai, jadi pulang ke sana. Jadi kebelujuran aku lawan Ramlan 2 tahun tamatnya sepupu itu lah. Alat beratnya banyak di situ kan bagabung tiga semua tirang dulu di situ. Jadi aku tolong pang dosirakan di pinggir sungai itu, nah kami handak ke pasar di situ. Kan jalanan tuh Pastinya menggawi jalan. Jalan perusahaan tuh kada boleh dilewati orang umum tuh. Pas menggawi jalan tuh, jalan tuh. Jadi jembatan tuh aja belum ada lagi. Begitek. Begitek ke barang di situ bukan perusahaan kan. Lalu hakun didosirakannya di situ. 2 hari mah itu anu hari Jumat kalau ini mulai manusia tuh ada laporan sudah kayak jadi dosir dah rata aja. Kada betetajakan kantin kada kami di situ tuh pasar pamulaan tuh bukan nang kaya nang tungging aja lagi. Rumah manusianya batuyuk habis barang di situ. Bahari. Bahari pinggir sungai tuh. Ini tagulik tuh. Wah, ini Di situ ada sebuah rumah bahari, rumah orang tuh rumah Maajang ngarannya. Ya, sebuah rumah tuh aja. Maajang, Maajang. Maajang tuh di situ. Betul ada rumah siapa bahari situ ada orang kadang bewarung di situ aja itu. Jalan lain-lainnya tuh. Di apa bahari Batun. Ya, Batun. Ya. Jalan lain-lainnya. Ambil tajaki masigit tuh. Hutan naik. Ada nang anu, baulah masigit, banyak situ. Apa kita baisi angka dahulu? Bisa. Mana batal? Mana batal, betul. Udah lah, udah. Kenapa bisa sudah batal nih? Benar ya, kan?